Belai kena hambai Cini media tak khokno belai kena hambai tini ang phaimani karon khangke tini mia jung news rogan nukha TSF te joto abono kerungai joto no support rekha abo joto borok no sara Tripura ni borok no nugi mangkha ingke angbo eje buma tiprasa mane angkha tipra hawo tipra hani hamjuk khoroksa Meghalaya ni or Tripura haw phaimani ang 1989 yo ang sok phaika o hawo apru ni simi ang jora jorao mane ani khorok ba busa tongo khorok nui Bangla medium mai poro dei khorok tam English medium mai poro ingke jung a jorao no Roman script no tuyoi jung belai keno mane nangai tongo tam male Roman script by suika hangke pronunciation botini gothogo tai chau tai kok chakai bok gothogai changu abon mina a jorani simino ang nugui phaiman ka je Roman script by suika hangke je janai hinai ingke a joran chimi andolon cholimang taksuk porjonto chungman yakhu ingke tabuk belai keno omono belai keno nangkuk mani daguk mani chini TSF ebake chini hani o hani joto pori tongnai sikla sikli joto borok belai keno mane hoirani ingkha ingke abono khanawoi ang botini chini thinang ni bagai ang bologi rena bagai eje buma chini mane support khaina bagai ang phaika angke ang o video ni bisintoi o median bisintoi sara Tripura ni bumano phaidi jeng logi relainai chin thinang ni je bobishot ni bagai je kok chini mani kok chini odikar tongmani jeng sanyawi no mana tongmani phiaba kebo chini o kok no khanaya belai keno dukhuni kok ke ang request khayo appeal khayo chini Indian government ebakai state government no dati rinang thong nyang ke jeng belai keno kothur bumarok tai bu phayoi busarong ni logi riphanyai jeng ngeti ni message asono jotona hambai